Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Pelajaran Rabu nyang ka likot na tameuceukat geutanyoe bah syarat sembahyang ngon rukun sembahyang. Nah, kan? Mudah-mudahan nyang tapeugah nyan mantong meu-uke lam até tanyoe óh taseumbahyang, tameulakée bak Allah ngon karamat ileumé ulama, bék miseuk lé. Ya, walaupun na buleuen-buleuen lalu nyang agak peudakheun meugeusé bék, dari uroe nyoe ke depan insya Allah han lé meugeusé. Ya, kan? Untuk nyoe lôn tuan ka lheueh meuteuh uroe nyan rukun ditampung oleh sunat. Dan kesemua dua itu ditampung oleh syarat. Ya, ka lheueh tapeugah taulang biôh. Syarat leubeh tuha, leubeh ka berperan untuk membentuk hukum itu sah. Meuseu uroe nyan ka lheueh tapeugah syarat jih lagée papeuen mal, papeuen cetak. Rukon teuh beusoe, seumén, keurikil. Itu rukon. Untuk bisa geutanyoe bentuk pondasi, nyoe leubeh awai tauko mal, papeuen cetak jih tauko dengan sentimeter yang cukup, kita pasang, baru tacok rukon, tacok seumén nyang ka masak, pluk taplé lam papeuen mal, kemudian terus-menerus mal papeuen itu ditampung seumén, keurikil dan beusoe, akhirnya menjadi pondasi yang utuh. Nyan ban cara tacerna. Ya, jadi meunyoe keu meunan treb that trok muphom. Nah, kembali tu, meunyoe meunan uroe nyan ka lheueh tapeugah masalah rukun qauli takbir Allahu Akbar. Sebenarnya hana payah tapeugah lé, tapi kon tapeugah tapurno, tapeugah taulang kaji barangkali tu. Kop le tuo. Pakon tuo nyoe pengaruh media hari ini sangat mengganggu cara berpikir, cara mengingat Allah. Nyang siji tanyoe leubeh leluasa, leubeh banyak berperan bak pura-pura. Nyang siji tanonton bola. Nyan cukup le minét-minét nyang itamong lam beunak tanyoe. Alian tanonton filem, alian tapeugah haba di teumpat jieb kupi, óh tasaréng bandum pura-pura. Nyang positif hanya nyoe keuh lagée nyoe. Dit that menit-menit yang kita gunakan untuk positif. Nyoe salah satu pengaruh kita lupa ke Allah. Nyan juga peureulée tapeukureueng-peukureueng baju peucut. Jadi pasal lôn tuan keunan peugah tanyoe le that udeb bak pura-pura, dit that udeb bak meudentée. Nah, kembali, meunyoe meunan Teungku yang berbahagia rahimakumullah. Ya, sunat meunyoe basa rumoh lôn tuan peugah relief. Relief cara kerja leubeh susah, bahan baku jih leubeh le habéh, ongkos leubeh tinggi. Ketika hadir relief di rumah, nampak indah. Harga jual mahal. Ya kan? Itulah sembahyang. Miseue tapeugah jinoe rukun fi'li. Rukun fi'li tasujud. Peue fi'li Teungku? Buet meusangkot ateueh tuboh. Tasujud, basa gampông tapingkui bak tanoh. Baru geunamakan sujud oleh syarak, oleh lembaga sembahyang, tapeunuhi keumauan huköm sembahyang. Arti jih, bunoe lé peugah nyan baru pingkui nyan bak tanoh nyan geupeuna rukuk lé lembaga sembahyang, meunyoe na papeuen mal, na tapasang cetak sehingga itu benar sujud. Nah, apa itu syaratnya? Syarat sujud, geupeunan sujud, meunyoe hana syarat nyan geupeunan pingkui. Tapeulajari meulalui ileumèe ulama nyang ka geupeutreun dari buet Rasulullah, "Shallu kama raaitumuni usalli," sembahyanglah kamu sebagaimana aku sembahyang, kata Rasul. Pajan taeu teuma, taeu tateupeue. Ha, jadi lagèe asyhadu wa alimu, aku yakin sesungguhnya, pat taeu Tuhan. Tapi leubeh yakin nibak taeu Teungku nyang beureubat. Meunoe mantong. Ya, nyan ka keunan bacut kan. Ya. Lagèe tanyoe, tanyoe meunoe, tanyoe lahé rumoh sakét. Ma tanyoe gasien hana péng, icok lé gob. Ibayeue rumoh sakét. Ka rayeuk tanyoe ka jeuet tajak ka bak TK. Ya po teuk, tanyoe hana teupeu nyan ma teuk. Ikheun lé gob, mak keu nyak, mak keu nyak. Sehingga ka beribu-ribu orang lebih yakin kita itu mama. Kan tateupeue tasyahadah, u'allimu, aku yakin sesungguhnya didukung oleh data-data yang kuat. Itu mak kita. Sampai hari ini kita mak. Ya kan? Nyan ban cara teupeu akhirat, bèk hana tatu'oh. Pat taeu Nabi, pat taeu akhirat nuraka, pat taeu, tapi berita itu tak mungkin salah dan pasti tidak salah. 25 droe ureueng kheun nyan mak geuh. Itanyoe meu-uke lam até nyan dak iték-ték deh nyan mak deh. Padahai hana teupeu deh, pat teupeu mak deh. Icok igob blah lagi gob. Ya kan? Nyan peureulèe tasadap. Nah, kembali ke yang kita bicarakan itu tadi. Syarat sujud, langkah geupeurunoe lôn tuan lé gurèe ban-ban bunoe kan, beukeunong anggota tujoh bak tanoh, bak musala. Miseue masjid, bak masjid. Ya, pokok jih bak tanoh secara umum. Teuh anggota tujoh, tapeulajari deh. Beudempet anggota tujoh bak tanoh, seumacam cuntoh lengket tapak ticak bak peulapon. Beuôk jareueng han sah. Miseue teknologi, beuôk boco hidrolik tidak bisa bergerak. Beuôk mantong. Asai leupah ie tetap mecet. Padahai otak seudik ngon mata ulèe hana boco, tapi dia tidak mampu karena itulah syarat. Kenapa pesawat bisa menjelajah angkasa luar itu? Memang kekuatan angin. Hanjeuet lé pum itimbak pluk ya u langét. Nah, itulah syarat. Anggota tujoh meunyoe tabileueng dho that. Paleuet jaroe mandua krek lhèe. Brôh teuôt mandua boh limong. Ujong aneuk aki mandua krek tujoh. Andai kata na ureueng seumbahyang, peungalaman dah peugah, peungalaman. Bunoe kheun mandum meunoe aki bak sujud, kanan kiri, até bak akhé, ka geuseutèl laju bak di akhé. Keuneuk duek tadi, nyan ka meuseutèl krek. Geupike nyan tinggai taduek teuk eunteuk, peue tapeugah eunteuk, dipeugah ju bak awai. Nyan han sah sujud. Pakon berani mengatakan sah? Bukan arogan kita, itu bahasa hukum yang kita beritahukan ke orang yang berbuat itu. Kan sikap gagasan tu yang tiap kucil kan gop, hana sah seumbahyang kan. Hukum, teks hukum yang kadang-kadang kurang trok muphom. Ya, kita sampaikan muphom. Han sah. Nyan, beujab lagèe nyoe. Teuôt. Nyan geupeunan syarat. Nyan, lagèe bunoe tapeugah pondasi, ka tapéh papeuen cetak. Nyan keuh geupeunan sujud, geupeunan pondasi bagus lantaran nyan na papeuen cetak jih. Pi meunyoe bocor, teutap até jak cék lé insinyur, bongkar kan. Seumén habéh ilé luwa rot bocor papeuen mal. Han sép ukuran pondasi, mungkin pép, mungkin tiep di sampéng jih. Bila peureulèe papeuen cetak nyan tapasang triplek rot dalam, nyan rapi pondasi. Ya kan? Nyan syarat. Ka. Hadirin rahimakumullah, andai kata na ureueng tanyoe, aneuk aki hana teupéh ngon musala, sineuk mantong, nyan bahasa hukum jih hana syarat. Lagèe peubunoe seumén ka meuhambo, han meubeudôh, ka meuhambo lam uruek, hana ikheun pondasi, ikheun seumén ro. Nyang meunan cit bahasa hukum, han kheun sujud, geukheun pingkui. Nah, padub. Perhatikan baik-baik. Sembahyang adalah, baik itu wajib atau sunat, kita penuhi kemauan sembahyang. Bèk na itamong selera kita, cara tabuat sembahyang itu salah. Sabab dia ureueng keureuja. Ah, ka, nyan ka empat syarat. Meunan silom kadang-kadang bak watèe sujud jaroe na garu ureueng beuôk teungoh sujud. Hana jak paleuet nyoe bak tanoh siblah bak gatai. Nyan geubeudôh Rabbighfirli ju hana sah. Karena nyoe hanseb anggota tujoh, tinggai nyang keunong taneuk anggota nam, hanseb saboh, han sah sujud, hanseb syarat. Nyan ladôm kan hana terkontrol, dia berbuat hana kendali. Ya, sehingga geupeue nyan han sah. Meunan. Kemudian hadirin rahimakumullah, nyan ka mupat rukun, ka mupat syarat, nyan tabungkus, takeumas dengan kertah yang gaya tarék jih leubeh tinggi. Lagèe semacam kemasan makanan anak-anak. Di dalam po-po, tapi karena kertah keumas jih berkilat, aneuk miet ireupah tanyoe yue bloe. Di dalam po-po. Gaya tarék nyan pat bak kertas yang dikemas. Semacam rumoh rel itu tadi. Kembali teuk sunat. Sunat cara takeureuja kana syarat. Untuk bisa kita langsungkan hukum itu, kita kemaskan dengan sunat sehingga nampaknya indah, harga jualnya mahal. Ya kan? Teuh cara jih sunat. Ya, kali tapeugah tanyoe syarat. Kali tapeugah rukun. Nyoe tapeugah ija bungkôh, keureutah ngon tabalot. Nyan kalon pakon nek-nek mami tanyoe jameun geupeugah timpan lam ôn pucôk, nyoe gaya tariknya kuat. Padahai timpan nyan jeuet tabungkôh ngon ôn geurusong, tapi hana pernah geupeurbuat. Pasti dia timpan, tapi hana geukeureujakan. Teutap ôn pucôk deuh asoe timpan, maka gaya pikat untuk makan itu tinggi. Nyang ka icok lé awak nyoe bak gaul. Nyang bèk tapeugah nyan hana peureulèe nyan. Ya, meunan keuh. Maka geupeugah jinoe sunat ija bungkôh jih, ya, untuk leubeh menarik, untuk leubeh rayeuk dari pahala lam sunat. Toh sunat. Ya, geupeurunoe meunurot tapeulajari lam hadis Muslim, ya. Ban tadeng kabeh min syai'in ba'du. Habéh. Nyan teuntèe até ka syai'in ba'du, bèk na deuk meunoe ureueng, pengaruh-pengaruh media, yang itu sembahyang kilat. Kiban muphom sembahyang kilat nyoe, hinoe kheun ju, "Sami'allahu liman hamidah, Rabbana," nyan ka bergerak. "Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi." Ba'du. Jadi, du ka keunong ulèe bak teuneuh. Nyoe hana peureulèe diantar. Karena intikal Allahu Akbar itu pengantar. Pengantar semacam dalam akad nikah seulangké. Meunyoe basa awai, beudôh ureueng tuha geujak keudéh bak alue nireh. Geujak ba haba linto, rab barô seulangké. Jinoe linto ngon barô ka lam kama keupeue seulangké lom. Ya kan? Hai ulèe ka bak tanoh keupeue Allah Akbar lom. Ha, maka pelajarilah baik-baik. Hinoe Rabbana lakal hamdu, min syai'in pun masih posisi berdiri. Mantong-mantong iktidal. Iktidal rukun fi'li. Bèk kosong, geujok lé syarak. Taisi bèk kosong nyan dengan doa, ha, dengan puji keu Allah, Rabbana. Rabbana nyan kon doa, tapujoe Tuhan. Justru itu, maka jaroe hana meunoe. Beda ngon Allahumma hdini. Mahdini nyang lakèe geutanyoe. Meunyoe Rabbana, kon bak Rabbana beu jaroe idéh. Maksud Rabbana nyan jaroe ka uyueb. Ha, kembali. Min syai'in ba'du, Allahu Akbar. Nyan hinan terjadi adab. Adab mengerjakan sujud, yaitu sunat, tapeukeunong tanoh, teuôt ilèe. Itanyong lé gob keupeue teuôt, pakon han jaroe. Ha, meunyoe teuôt nyoe, nyoe sesuai dengan tabiat fitrah kejadian tanyoe. Tadeng leubeh tong tanoh teuôt. Maka munasabahlah. Lheueh pih, "Kama ra'aitumuni," bagaimana yang kamu tahu aku salat. Jadi teuôt tapeulajari tong tanoh, maka teuôtlah tapeurhot ilèe bak tanoh. Óh lheueh nyan dua jaroe tadeng nyan ngon tanoh toh ka jih, dua jaroe, akhir dho, maka dho. Até tabeudôh, nyoe paleng tinggi, nyoe ilèe peubeudôh phon bèk punggong. Na syarat tanyoe até geusujud, dua jaroe ilèe gohlom, plak gohlom. Enteuk peuseuk sigoe teuk. Ya, dua goe peuseuk. Até beudôh meunan até geujungkak punggong ilèe. Nyan bak taeu mantong basa tanyoe hana roh. Jadi, untuk leubeh teupuji, geutanyoe beumufakat buet nyang wajéb ngon huköm wajéb. Beumufakat buet sunat ngon huköm sunat, itu teupuji. Teupuji atau tidak, nyan kon bahasa masyarakat, bahasa droe, bahasa jarak. Jadi, teutap tangan cit ngon alat. Lagée tanyoe na peunyakét organ tuboh, nyan bukan bahasa geuraba-raba lé dokto, ada layar yang menyatakan. Pakai alat, itu, Pak. Mulai sudah berpasir ginjal sebelah kiri, Pak. Lihat. Bukan geuraba-raba, tetap ada data yang akurat. Nah, itulah tanyoe bék tapike kiban seubayang nyan. Ya, keumbali teuk meunyoe meunan, nyan sunat teungku. Ya, mudah-mudahan lôn tuan tanyoe mandum, hari-hari tuha tanyoe nyoe tameulakée bak Po, dari nyang wajéb, nyang sunat syarat, adak jeuet beupeunoh-peunoh. Tapeubuet lagée ureuëng leng ie santeuk binéh. Nyan teukanan huköm, kon teukanan masyarakat. Ya, lagée contoh teukanan huköm tanyoe lam akad nikah. Ketika dukhul jima telah terjadi, wajéb nafakah tanyoe keu peurumoh. Nyan kon ipeuwajéb lé jih. Huköm, lembaga huköm, kamu si membayar nafakah binikmu. Meunyoe jikheun, keu mita keudroe keuh. Bak kèe-kèe nyoe na nampak nyoe. Jeuet. Nyan meunyoe ilakée lé jih. Tapi karena teukanan huköm, mau tak mau kita mesti berbuat. Satu lagi, masbuk. Masbuk, ya. Gobnyan ureuëng nyang han keuseumpatan membaca Al-Fatihah. Miseue Fatihah normal tapeugah sita waktu 10 detik saboh Fatihah, kon tajam, kon meulét. Lheueh kan, Allahu Akbar. Na watée 3 detik, itu masbuk. Ha, jadi até geubaca Fatihah dua krek ka habéh. Allahu Akbar, rukuk keu imum. Nyang hana cukup kiban, nyan geubayeue lé imum. Soe yue bayeue gobnyan kan huköm. Meunyoe gobnyan yue, nyan ilôn Fatihah lhée krek, laén neubayeue, peue takheun, kajak bujur lalom. Nyoe ék keu peuet dua. Ya, takheun meunyoe jih yue. Lantaran huköm yue, mau tak mau kita harus menampung hal itu. Nah, jadi dan nak peugah kan, baru terpuji buet tanyoe nyang wajéb sunat, beucocok. Miseue lôn tuan keuneuk peugah bék mantong keu bah teungku imum. Nyoe bék neupham makna tiak bupai imum, dia hana meukeusud meunan. Dan nak peugah beurôh. Ya, beurôh. Sabab peujuangan lôn tuan sejak tu ya, nyang ka hase mimbar bak saboh. Nyan hana payah beli ka hase. Azan dua goe gohlom. Ya, bah, jadi insya Allah nyan ka neujan. Tapi untuk kalian mimbar Nabi kon simeunan. Tapi ka hi mirip-mirip tak sama, okey lah. Daripada ureuëng nyan dah lagée tong kan, tong Clinton ya. Ya, jadi nyoe ka bisa dikatakan mimbar. Bacut teuk usaha lôn tuan dalam tausiah, azan dua kali.